eftir síðast maður þegar ég glimt að spenna beltin og allt. Heldur þetta verið ekki leiðilegt, Gísli? Nei. Ha, alveg verið kakki? Segja náttúrulega þrömmu bjóð. Enda hann ekki bara á nefinu eða? Jú. Mér alveg ótrúlega hvað þetta drast þolir. Jó, jó, jó. Það var að fara raðar. Brónda ná að lenda betur. Þetta er búið, sko. Ég held að þetta sé síðast þetta ekki, sko. Hann gengur ennþá. Það fór.
Nei, glæta. Úr hvað ríkur svona? Það er örglega vatnið. Það ljótið að kviknar í honum mér. Allir ekki að velta honum? Allir ekki að velta honum? Ég held að það sé að vera að búa að... Hann er bunar á hann vatnið. Herru, hefur verið snöggjur að kippa í hann eða? Já, kippa í hann. Jú, þetta fínt. Ertu sáttur á afraksturinn, Gísli? Ertu sáttur á afraksturinn? Hann er búin að duga lengi sem ég hætti spendur í aftur vona. Það verður skólan eða? Tilbúin! Stýrðu?